Pasomwe wapampando bunge limene la Malawi Electoral Commission ofotokoza kuti kodi iwo atolapo chinthu ndi chiti koma nkhani yayikulu inali nkhani yofotokoza zotsatira maboma osiyanasiyana afotokoza pamene zakhalira ku Mzimba, Kudowa, Lilongwe City, afuzaponso za Balaka, Machinga, ena mwa madera amene ndithu alankhulapo amenewa anabewa ntali manja zokhudza amene kumeneko voti yayendera amene kuti zotsatira zayendera. Tikhala tikumvanso chokera kwa Faison chochera kubunge la CCF makamakaso kuti nawonso atambasulepo pa zina ndi zina zimene ndithu zakambidwa lero kupatulapo ndithu nkhani imene yokhudza zotsatira za chisankho. Koma tikumenera pano ndikuti tikhale ndithu tikulowa tsiku lachiwiri limene tikhale tikulowa sabata imodzi foti naponya voti lachiwiri ndipo zimenezi zikudzanso pamene akuluakulu amenewa Malawi Electoral Commission akumapitirirabe kufotokozapo za ndondomeko za chisankho chimenechi lidayendera, kukamba za kusankha mtsogoleri wa dziko, aphungu a nyumba ya malamulo komanso kusankha makhansala. Nde posachedwa patikhala ndithu tikumva kuchokera kwa Faison Chodzi amene ndithu akhale akuwunikirapo zokhudza zina ndi zina zimene zachitika kuno, komanso timakamba nkhani yokhudza mmene makonsolo achitira kuti makonsolo 36 amene ndithu analipo onse akwanitsa kupereka zotsatira pamene kutumiza zotsatira kuno ku main tally center ku BICC. Komanso nkhani yokhudza mmene timabwera muno timakamba za makonsolo 13 koma tsopano tamaliza zonse ndakuti ntchito imeneyi akutanthauza kuti ikupita kumapeto. Posachedwa pa tikhala ndithu tikumva kuchokera kwa Faison Chodzi imeneyi. Choyamba I think before sangalala kuti the stance imene atenga bungwe la MEC a chairperson amene anabentali manja afotokoza ndithu kuti iwo ndi amene ali ndi mphamvu malamulo kugamula zotsatira za chisankho. Kusonyeza kuti zilonse zimene anthu akukamba kunjaku sizingapangitse kuti mwina akhale zotsatira zenizeni za chisankho dziko lino. Komanso ndinosankha kwambiri ifo ina kuti akamba kwambiri pa nkhani ya zipolowe ndi ziwawa kuti Malawi tipewe ziwawa. Andiwo anenetsa kuti zimakhala bwino kuna kuti tipewe kuti tipange zinthu za nzeru titsatire zimene ameki anena. Kawiri azipani mujali mafotokoza mwina poyambirira amakhala kuti afuna kuwina chisankho. Ndepena mwina mauti auzichilungamo owatsatira awo amatha kuwauza mwina zowasocheretsa zomwe alimbitsa mtima kuti ife ndipamana ndife tatsogola ndife. Mapetaka owatsatira aja amapezeka kuti akutenga malamulo m'manja mwawo kuti mwina akhale ngati zimene aganiza ozo ndi zimene zachitika. Ndifo kundiona kuti bungwe la MEC has made it very clear kunena kuti iwo ndi amene ali ndi mphamvu malamulo, komanso kunenetsa kuti angakhale kuti ife adzipani katipita pansewu timema anthu athu atani sikuti zipangitsa zisinthe zotsatira za chisankho. Ndiye mwina chimene chimadabwitsa kwambiri chiona kuti tikayang'ana zipani ziwiridzi, chipani cha Malawi Congress komanso chipani cha DPP, onsewo mukafunsa akumanena kuti akukhulupirira bungwe la Malawi Electoral Commission andalibe na vuto lililonse. Ndiye ngati tikuwakhulupirira pamafunika kuti bwanji tapatse mpata bungwe limeneli monga mwa malamulo agwire ntchito yowunikira zotsatira za chisankho mpaka naulutse. Tiye nthawi zotsatira athu kuna kuti ife tilibe mphamvu angakhalira yankhulo mwalikulu chotatu litawina taluza zonsezi zilibe mphamvu. Mphamvu ni yake ndi ameki kutenga ndi malamulo. Ndiye ife ndokondwa kwambiri kuti abungwe afotokozanso kuna kuti kwa uzazipani kuti zili ndinu kupanga zingapanga zokoma muphwanya malamulo, malamulo ali ndi abungwe la MEC. Mena nkhani yokhudza madando mena afotokozera kuti akulandira madando osiyanasiyana ndipo akumaonika ndi menenso madando abwerera. Inunso ngati stakeholder wankulu kapena kuti mmodzi mwa amene mukugwira ntchito amene wa Malawi Electoral Commission mukuwapempha motani azipani za ndale amene ndithu ali ndi nkhawa zawo komano mwina pena akumafuna kuti nkhawa zawozo aziwunikire mwachangu. Mukatengera amene afotokozera bungwe la MEC anena kuti madando akabwera amapanga link ndi district council imene bwera zotsatira. Andi mwa malamulo a bungwe la MEC sangalengeze zotsatira za council iliyonse pokapo madandaulo onse amene abwera pa district imeneyo apanga resolve. Andi mweso ndingofuna zonati mwa malamulo ngati ine ndadandaula ku MEC ngati candidate kandi ine independent kandi ndine wachipani, malamulo amapatsa MEC kuti andiyankhe ine. Sikuti amayankha mtundu wa Malawi kuti Achodzi anabwera ndi madandaulo ndirayankha motere iyayi. Ine ndapereka madandaulo ndi ameka amandiyankhaso the same official channel kuti dandaulo mabweretsa lija talipanga resolve motere.
ndi ameka kunetsana kuti pamene akufika kulengeza za chisankho za council mwachitsanzo lero lengeza za council ya dowa ndi kuti madando onse amboma amene adowa anaonekera ndipo apereka mayankho awo ndiye mwina anenaso nakuti ngati mukuona ti madando anu sanayankhidwe ndiye kuti council yanuyo sinafike potadi poyiunikira ndiye mwina anthu mwina pokusamvetsetsa tikamva to kwalipidwa madando kaya 20 timafuna tidziwe kuti madando jandotani atiyankha bwanji komano mbamalamulo responsibility ya meki ndikuyankha kwamene apereka madando aja komanso sokhapo anenaso kunena kuti ngati simukukhutira ndi chiyankho chawo mulinu ufulu wopita kuwapeza mwina chithandizo kwina amanena chilichonse chimene mapanga bungwe la meki monga tikutolo high court kuti mukapezenso mwina chithandizo ngati simukukhutira kusonyeza ti sikuti awapanga izizi mobisa awapanga moyera koma malamulo sangabwere kunena kuti ayi auje analemba izi ndi atayankha chonchi ayi malamulo amene ati iwo awayankha amene apereka madandawo ndi zimene bungwe la meki likupanga ifeyo so far we are very much satisfied with how Meki is handling this election. There's a lot of integrity. This election has got credibility. Emotions are high, but I think Meki has stuck to the law and the letter of the law. Kuna kuti zonse ziyende bwino. Ndiye mwina kwa kukuluno ndifeyo mwina ngati anthu komanso amene ngati madzipani makandidate kuti mwina tizotsatira athu kuti chisankho chimene chonchi mamamenda chonchi ndipo tipange check every emotions meti nawo. Timadziwa kuluza chisankho zowawa. Ali safuna kuluza chifukwa chake mwina ndamakali emotions koma tivomeleze ngati anthu awira kuisana amene akwira munthu mmodzi pamene mwina tikhale tikusiyana ndife apa timafuna mwina muwatsimikizira motana Malawi kunjako kuti inunso ndamene mayimirira apa ndondomeko za chisankho tinamvapo masanawo kuti pena ndi pena khangati ena chakwakaphiriku komanso chaku 6 miles anakhangati anasemphana zijewa ena a DPP ena MCP sizobisaso yayi taonanso ndimene zinakhala ku Blantyre kuti a DPP amapita kusangalala kuti atapambana kali chisankho lelonso taona MCP nawonso anali patsogolo kwambiri mukwauza zotani kufunikira kuti adekhe komanso kuti asunge bata ndi mtendere ifeyo ngati abungwe la SSF kuyambira pachiyambi mmene mamba chisankho chimene takhatu kunena ndi kulengeza uthenga na kuti Amalawi asunge mtendere andiso kuwadziwitsa Amalawi kunena kuti mphamvu yoyendetsa chisankho mphamvu yowulutsa zotsatira chisankho ili m'manja mwa bungwe la Meki sili m'manja mwa atsogoleri a zipani zathu sili m'manja mwa abale athu olomwira pa social media ena amene akapita pa social media komanso even owulutsa mawu ngati azodiac ola zodiac atalemba apa kunena kuti ayi auja atsogola sisi zinthu zimene zazo ndi zotsatira zachani za chisankho mpaka napokhapo abungwe la Meki atabwera ndiye tikupempha Malawi dekhani chifukwa amene mukwamvera ngati atsogoleri anuwo anaonso amakhaniza olinga amene akukuzani zinthu zoti mwina mwake inuyo zikulakwitsani mupeza kuti inu ndane banu mwadana mwatemana chifukwa choti wina mwamvera wina wake tiyende zindikire kuti Malawi ndi mmodzi kuyambira 1994 pachitika zisankho over 5 boma limati kubwera lina kupita apa kalibwera lina 2030 tizabweranso ndikusankhanso boma lina ena anabwera anachoka anabweranso kusoti sukuti ndi mathero amoyo uno chipani cha ena khalepo ena apita inu mukudziwa kuna zipani zosiyanasiyana zinabwera zapita zikuthana mutati mwabwera panopa mwachisankho cha mwaluza ichichi muli mwayi kukuzaso zimene zinakuvutani ku 2030 mutobwereranso mboma olo mutolowaso mboma ngati chipani chachani choti mnalimo kale ndiye izizi zofunika tonse ngati Amalawi tendimvetsetseni na kuti mali zathu amene apereka Meki even akaolongeza zotsatira zija ngati chipani ngati munthu chokhutitsira umatopita high court 2019 mukumbukira ana anapita court kapanga challenge mali zathu achani achisankho mpaka na zimene zanachipanga nalify ngati simukhutiraso ndime chisankho chayendera malamulo ndithu ali very clear you can even go to the high court and challenge the results legally koma kuti mwauza anthu anu tiyende pansewu tiyende amene kugwebana iyayi ndi kuti apopo sitikwakonda Malawi tiyende akonda Malawi ine ngati uli mtsogoleri umayenera uonetsetse kuti anthu amene kwazalamulira aja asapange zoti aphani udzalamulira ndani pamawa nangati kampo gwebana anthu a nyumba okhala limodzi nangati kafa amene mudzamulemera ndi ndani ndi anthu sa Malawi tiyende aone natsogola tuwa tiyende azituza zoona komanso ife tizaauza zoona kuti chabwino ngati chisankho cha Meki akalamula ngati mwana zalakwika pita mu court legally malamulo alipo ndi president ndamangala state Malawi munomo umachopita court kapanga nalify elections amene aluze ndasakugwirizana zapita court koma zoti mwauza ndiye pansewu tiye ndigwebali yese amene akuoneka kuti yayi sakugwirizana ndife ndiye kuti pena pake ifeyo tikuwalakwira Malawi tiye tipange preach ngani ya bata mukaona foundation ya dziko la Malawi kuyambira wa first president wa dziko la Malawi Hastings Kamuzubanda
emphasis was we need peace mtendere priority as a Malawi as a country kupanda mtendere ndi ubata ndio kuti Malawi wathu onongeka tati ngono tipeta koza kandi timiseu kandi tichani ma bridge tipeza tatani tapwasuka tizambira solid ngati zatengera dzaka over 60 with little what we have imagine that is market destroy within a week or two tizazibweresa solid tiye ndizikaza zimenezo anathuwa ena maskulu omwe akhala kuvutika kuti osapita skulu nditi pezeta amba umenyana ana akapita skulu azapeza solid tsogola zabwera solid ndezi ndi uthenga peta katupereka kuna kuti tiye tisunge bata ndi mtendere zimene anena tsogola yathuwa kuti awina sizoona ndizoona zeni zimene ndina ameki ndipo ameki sanamalize kuwerengetsera panopa wengesa makhaso 24 kwasala makhaso almost ndikuti 12 sikuti zimene ngateli zipite zimenezo zichomeza mawa zasinta amene akoneka kutsogola waluza amene akona kuti zitopita mezi situ kuzozenda bwanji mpokapo mpaka na ameka ndani batalengeza tathokoza kwambiri achotse ziwambo kwambiri mmodzi mwa akuluakulu abungwe la Civil Society Integrity Elections Forum amene amafotokozapo zokhudza zina ndi zina zimene akuluakulu abungwe la MEC afotokoza mdzulo buno nkhani yokhudza zotsatira za chisankho komanso akambapo kuti mwa makonsolo onse 36 iya zotsatirazo zafika kuno ku Main Talent Center ndipo akhala kumafotokoza zamene ndithu zayendera makamaka makonsolo omwe iwo sanalengeze zotsatira zimenezi tingopumira kupang'ono komabe inu mukhale pamene pokuonera komanso kumvetsera Zodiac kamba kuti tili nazo zambiri kuchokera kuno ku Main Talent Center ku BICC mu mzinda wa Lilongwe ndipo lero amafotokozapo zokhudza ena mwa makonsolo amene akwanitsa kuwerengetsa mavoti kapena kuti amene akwanitsa ndithu kufikira mulingo oyenerawo atawunika mwina madandaulo ena amene analipo nkubwerano ndi figala imene ndithu yaoneka madera amenewo mwachitsanzo amene maboma amene anatchulapo ndi kunkhota kumeneko Joyce Banda achipani cha Peoples anapeza mavoti 1696 komanso Lazarus Chakwera achipani cha MCP 50,776 palinso Dalitso Kabambe a UTM amene apeza mavoti 2,866 amene atupele muluzi mavoti 1,801 Professor Peter Mutharika achipani cha DPP 52,259 kukamba za Lilongwe City kapena kuti mzinda wa Lilongwe kumene kunso mavoti ayenda motere Joyce Banda achipani cha Peoples 1,438 ndipo Lazarus Chakwera achipani cha Malawi Congress 112,787 Dalitso Kabambe a UTM 28,517 atupele muluzi achipani cha UDF 4,875 Peter Mutharika a DPP 145,980 meneno ndi mzinda wa Lilongwe tikhala sidokumakuuzani koma kudowa mene zikuonekera Joyce Banda a People's Party 3,222 Lazarus Chakwera achipani cha Malawi Congress 216,091 pamene atupele muluzi apeza mavoti 617 Professor Peter Mutharika achipani cha DPP apeza mavoti 15,906 John Paul Kayuni unali nawo mu msonkhano umenewu kwatsatira bwino lomwe tinalinso ndi Faison George omwe amafotokozapo zina mwa zomwe atengapo pa msonkhano umenewu koma chimenenso tingagwirepo kwambiri ndi nkhani yokhudza imene ena akumafuna kuti mwina Justice Salabon Talimanja afotokoze kapena kuti alengeze zotsatira mwachangu zomwe kuti ayi anthu akwina kuti adeke pa ndondomeko imeneyi nkhani imeneyo ndithu yakhala ikutuluka ndithu kawiri kunena kuti mwina bungwe la MEC litalengeza zotsatira zokhala ngati kuti pena anthu mwina kaya ndikusamvetsetsa malamulo kapena mwina kusowa kuupeza mtima chabe chifukwa malamulo amatsindika kunena kuti bungwe la MEC lili ndi masiku 8 kapena kuti asanu ndi atatu kuti lilengeze zotsatira za chisankho kuchokera pa tsiku limene chisankho chachitika ndiye nkhani imene MEC akhala kuibwereza yayi anthu mudeke mukhale bata nthambi zosiyana mabungwe osiyana koma zikuoneka kuti zikupitirirabe anthu sakuupeza mtima zimenezi ena afotokozapo kuti mwina zikuchuluka chifukwa cha zipani za ndale kapena andale ena amene akumabwera poyera kumauza anthu kuti
ife tapambana chisankho. Adzudzulanso abungwe la MEC lero in strongest terms, amafotokoza kuti kaya muchita mademo kaya mutani kuti tilengeze zotsatira mwachangu mwachikhaza ife siti we are not going to yield. The chairperson of MEC says she is not going to yield, they are not going to yield to such kind of pressure kuti alengeze zotsatira mwachangu iwowo agwira ntchito yawo monga momwe malamulo amauzira, komanso ayesetsa kuti chilichonse achitsatire ndithu mwadongosolo, ndicho linga yoti zotsatira zijaka zazitulutsa pasazakhale mavuto amene angazabwere pambuyo pake, chifukwa tu pali afotokoza kuti pali nkhani zingapo zimene akumalandira madandaulo, ndiye madandaulo aja amayenera awaunike bwinobwino apereke mayankho, osati athamangire kuulutsa zotsatira, koma aonetsetse kuti ndondomeko zonse zoyenerera abungwe la MEC azitsatira asanaulutse zotsatira zachisankho. Pamene tukamba kuti akuluakulu amenewa a Malawi Electoral Commission akuyembekezeka kuti aulutse zotsatira zimene zikungoona ndi mmene zikuonekera pakadali pano, ndi ndondomeko yomwe akhala kufotokozera ndiye kuti Lazarus Chakwera achipani cha Malawi Congress ali pa 512,438, pamene Adalitso Kabambe ali pa 96,931, ndipo Peter Mutharika achipani cha DPP ali pa 1,520,982. kufunikirabe kuti Amalawi akhale ndi mtima odikira. Pali kusiyana kwakukulu Dickson, pali kusiyana kwakukulu pakaone kuti Mutharika akoka kwambiri, athamanga kwambiri, ali ayiponyera patali, chifukwa of course there are still other district councils that MEC has not yet finalized kuunikira zotsatira zachisankho. Pano tukamba kuti makonsolo 24 amene bungwe limene lakwanitsa kuunikira, tatsala ndi 12, tatsala makonsolo 12, chifukwa tukamba kuti tini makonsolo 36, ndiye pa makonsolo 24 tadutsa half. Sindikufuna kuti ndiyankhule mwina mwake, koma tadutsa half. Palibe sizoyankhula mwina mwake, tadutsa half yo. Tadutsa half. So tadutsa half, koma tikukamba kuti Peter Mutharika ali kuma 1,500,000 chakuti, kutanthauza kuti ndiye Chakwera amene ali ma 500 chakuti, mwina 900 or something votes gap. Ndio mwina Chakwera athokokera mwina kupita kwatsala, atakukokera kapena Kabambe, kama Kabambe ndiye kuti kuthekera kulipo atakukokera 900 chakuti atakukokera, komanso athakusakokera, ndiye tiyembekezere abungwe la MEC kuti atibweretsere final result. China so chimene mwina chaoneka John Paul nkhani yokhudza amene wa Kwame Bandawe, atsikana anyamata komanso azimayi, akuoneka kuti akutola ndithu akumatola ndithu mavoti m'madera osiyanasiyana. Zikundipatsa chithunzithunzi chimene akatswiri azandale akhala kuyankhula pamene timakonzekera chisankho, kuti mwina kofunika kuti zipani zandale zichite migwirizano ndicho linga choti ena sanene kuti atima patokha, koma aphatane ndi anzawo ndikupita ku chisankhochi, kuti mwina akhale ngati akuonjezera moyo wawo, komanso kwa nthawi ndithu anthu akhala kunena kuti mwina chisankho chimene chichitike pa 16 September tikhoza kuzavota kawiri. Mawu amenewa amatuluka ndithu pafupi, koma ndinene pano Dickson kunena kuti zimene tikuona mwina sizikugwirizana, kapena zikusiyana kwambiri ndi zimene anthu amakhala kukambirana kuti tivota kawiri. Ndikutha kuona kuti mwina zimenezo mwina sizingachitike kutengera ndi gap ya mavoti imene kupezeka pakadali pano kuma console 24 out of 36, koma like I've said, mwayo ulipo, zinthu zimatha kutembenuka. Amena ndimene sazikuonekera mwa ma console 36 ife takwanitsapo ndithu kugwira ntchito yathu kulowetsa msystem athu ma console 19 pa ma console 36, ndipo ndimene
akuluakulu amenewa akuonekera kuli kumpira ndi kuti log table ikuoneka zichati makamba zicha kuona apita Mutharika ali pa 71.61%. Lazarus Chakwera ali pa 16.91%. Tingo chabwino tineyo kuti 17%. 71 and wachiwiri akubwera pa 16. Mwina utatipatsa kuti tione mavoti yeniyeni from the percentages, ndiye kuti tikaona mavoti yeniyeni apa ndiye kuti Chakwera tikhoza kumanena kuti apita Mutharika 1,444,136. Pamene akankha kwambiri Chakwera 300,000 and 341,090. Gap ndiyo ikulu. Ndimene zikuonekera mmene mafotokozera muja kuti tikangana pa mndandanda umene komanso pa makonsolo amene wa 19 ndiye kuti Kwame Bandawe ali pa number 6 zomwe mwina ambiriso samayembekeza kutengeranso ndi ndale za dziko lino zimene zimayendera munthu wachilendo oyima payekha, koma ndithu aponderera ena mikhala kale pamenepo. Akamuzo Chiwambo ali pansi pawo, aodya zake alibe mlandu amene wa Michael Usi abwera pambuyo pawo, chimodzimodzinso akondwana kumwa abweranso pambuyo pa amene wa Kwame Bandawe. I was just trying to do some quick maths, Dickson, ngakhale masamu enafya matifuta ndithu ku secondary kandi ku primary. Koma kungoyambira apa 1 2 3 4 5 6 kuphatikiza mavoto osewa ukukumwina sanga kundesa kwa apita Mutharika okulenga mavoti ndikuyoyenga kuchokera apa pa number 2 ndiye kuti 1 2 3 4 5 6 kuphatikiza mavoti osewa ukuku sanga kunda. Gap imene ikuoneka ndi imeneyo ndiye kuti ndikukumbukira zimene amayankhula timacheza ndi Charles Ventura pompano ndiye amanena kuti makamaka aya mayesa amanena kuti amacheza ndi akatswiri ena amene amamuuza kuti anthu amvetsetse bwinobwino 50% plus 1 ndi pamene mukaonkhetsera mavoti anthu atatu amene akubwera mwina oyamba ndi muonkhetsere amene akubwera pambuyo pake azikhala mwina atatu kumapita 4 mukaonkhetsera mavoti osewo azikhala kuti mwina sakufikirako ku mavoti a munthu ndiye amene wapitirira theka akuti amafotokoza choncho ndiye ndi zimene tikuona apa. Koma mwina tisafulumire kutero tidikire abungwe la MEC kuti abweretse confirmed results potengeranso kuti kwatsala makonsolo ena oti mwina aunike ndi kuonkhetsera zotsatira zake. Chinthu chinanso chimene chikumakhala chopatsa chidwi kwambiri ndi nkhani yokhudza mwina ena amene amaoneka angobwera kumene apereka chitsanzo cha Kwame Bandawe, koma tikaona mwina pomwe akuyima Athoko Banda kapena Aphunziro Mvula ndiye kuti awaposa amweni fumbo a NDP. NDP amene wamweni fumbo ndi nkhalakale pandale, koma tikayang'ana ndi mene mchini umene ukuonekera pano dashboard imene ikuonekera ndiye kuti Athoko Banda ali patsogolo chimodzimodzi Aphunziro Mvula tikayerekeza ndi Frank Mwenifumbo. Zikutanthauzanji mwina pandale zathu zimene zikutanthauza kuti kubadwa kale kapena kuyamba zinthuzi padzana mwina siku kupanga reflect ndi mmene zinthu zikuyendera koma mwina mmene mfundo za munthu chifukwa papa zikuonetsa kuti anthu ena mfundo zimene amapereka mwina anthu amene tikunena kuti mwina sana bwere ndikale pandale zimawagwira, komanso zikhozanso kutanthauza kuti anthu mwina atopa ndi ena andale amene akhalapo kuchokera kalekale kuti amabwera kuzandipanga izi mukalapatsa mwayo umene mwina osakwaniritsa ndi zimene zikhozotanthauzaso kuti anthu atopa. ndiye pakana ndi pano tili pa 20 out of the 36 kuonekabe kuti tili pa 19 tsono tikukamba za 20 out of 36 tikupangabe update na feso system yathu kuti ayi amalawi azikhala ndithu akudziwa tsatanetsatane kuti akutsatira bwinobwino zokhudza
mmene zikuyendera pa nkhani yokhudza chisankho chimenechi. Ndimafuna Dickson, ndimafuna tionenso apa tipite mwina ku chisankho chimene chinachitika mdziko lino pa 2019, chisankho chija chimene bwalo la milandu linanena kuti sichinachitike, chinali ndi mavuto osiyanasiyana. Tikaona pa chisankho chimenecha anapambana ndi Peter Mutharika, achakwera anali pa namba 2, achilima malemu Salos Klaus Chilima a UTM anali pa namba 3. Tikaonanso apa DPP ili pa namba 1, MCP ikubwera pa namba 2, UTM ikubweranso pa namba 3 ngakhale ili ndi mtsogoleri wina. Chisankho chimene cha bwalo litagamula kuti ayi chisankho chichitikenso, tinaona kuti zipani za UTM makamaka DPP zinachita mgwirizano ndi UDF, pamene MCP inakungana ndi zipani zina ndi kuchita mgwirizano cha watu onse, ndiye kuti kuchokera MCP, UTM, PP ya Joyce Banda, ngati sakulakwitsa apa tione Michael Usi amene ndi odia zake alibe mlandu analowa ku chipani cha UTM, ndiye kuti nawonso analiso mbali ya Tonse Alliance. So tikuona kuti 1 2 3 4 winaso akamuzijwambo Petraso inali mu Tonse Alliance ngati sakulakwitsa inali bomu. Ndiye kuti anthu amenewa zijani makamba zicha kuti akatswira manena kuti mwina mutachita migwirizano ndiye uone mavoti amene achitira ungogawa awamwaza kwambiri mavoti amenewa akanakhala kuti Tonse Alliance ija ili solid ya mangana ndithu, ndiye kuti a Joyce Banda sibwezi tikuwaona pa ballot, Dalitso Kabambe sibwezi tikuwaona pa ballot, odia zake alibe mlandu sibwezi tikuwaona pa ballot. Ndiye kuti amene kukungana kwa anthu amenewa ndiye kuti kukanaonjezeranso mwayi woti akhale ndi mavoti. Ndiye tikuona kuti ma voting pattern a 2019 akufanana ndithu ndi mmene zili apapa. Chimene chikusiyanitsa ndi 2020 pamene kunabwera mpikisano wa ngati waukulu pakati pa mbali ziwiri, achakwera ndi Peter Mutharika. Ndithu ndimene zikuonekera makonsolo 20 mwa makonsolo 36 amene akutsogola ndi amenewo a Peter Mutharika a chipani cha DPP, amenewa akankha kwambiri. Ili galimoto ndikuti akukitsa galimoto yaliwiro kwambiri tikayerekeza mwina ndi ena amene akubwera pambuyo pawo chifukwa yaliwiro kwambiri chomwa mafuta kwambiri ngati mafuta amamwera ambiri chomwa mafuta champhamvu choti galimoto kana ziyendera dzuwa aja. Koma ndikuti titsonera kuti ngati uli ulendo opita ku Blantyre ndiye kuti ena ali kulilongwe iwo adutsa kale mwina Chingeni, ndimene zikuonekera. Tikoza kutero ena kunyambuka kulilongwe koma kwa Chingeni kwatalika kwambiri apopo mene zikuonekera ndi Lilongwe Chingeni koma lonse mupita Blantyre chabwino. Nkhani yake ndimene kuti tikhalinso tikuonetsani mmene zidalili 2020 makamaka pa chisankho chimene chinachitika chachibwereza, pamene tikuyamba kuti kuno ku BICC Community Center akuluakulu amala Electoral Commission amabwera ndithu akumatipatsira zambiri zokhudza mmene chisankho chikukhalira pamene zoonetsera zikuyendera. Tingopumirako pang'ono koma tikuonetsaninso mmene zinalili 2020.